Si sasagana at tumulong ti Office of Municipal Agriculturist ti Tuba Benguet. Kadagiti mannalon naipaayan iti coconut seedlings manipot iti Philippine Coconut Authority. Tapno masiguro iti baligi a panagdakkel dagitoy. Daytoy ti report. Nusigod ket patsen ni 2026 Tuba Benguet FOFAD Municipal Mayor Silma Sangit asaan na pagbiagan itinyog. Ita, nagbaliwan iti kapanunutan na, gapo iti panangilawlawag ti Philippine Coconut Authority. Nakita nanti ado a benepisyo daytoy kadagiti mannalon ti Tuba, abaro a kapadasan para kadakwada. Marami siyang maibibigay na benefits sa mga magiging farmer ng coconut. Kaya kung sa akin, ako rin, gusto ko rin yung magtanim para additional din income yun sa aming mga farmer. Ti Tuba ti kaunan ang munisipalidad ang nagserbi kas host iti launching ti programa iti Benguet iti bulan ti Marso. Iti panangidaulo ni PCA Regional Manager Mark Roy Macanlalay as sakop iti Special Coconut Management Area a Regions 1, 2, ken CAR. Itay nabiit ket indaluan batla nga imbunong ni Macanlalay iti 9,000 ket 5 gasut a coconut seedlings kadagiti mannalon ti Tuba. Maragsakan bat ni Municipal Agriculturist Flor Deliso Abance iti kinadu dagiti mannalon nga interesado iti coconut seedlings. Takal iti maitulong na rin kasi makita mi nga ro dagi farmers ket interesado damat piman nga may agala iti seedlings, so may isang source of income damat lang. Kastambat asis sa sagana ti omag at tumulong kadagiti nagnumar iti proyekto ti PCA. From our office, tumulong kami matlang nga mga assist kanyada, jay panagtarakan dati coconut, and one more thing kat tutukan matlang isuda iti PCA. Karaman kadagiti ipaay ti omag kadagiti mannalon dagiti kasapulan da a farm inputs tapno masiguro ti panagdakkel ti mula da anyog.